topic kan hei ti ko lai i Hakha kahnak tiah ti kha a si. Mah kha kan chim cangka khan kah an kap lai lo ti kha ka hngalh ko kai cu. Ka ruah kha ti bak khan ka ruah colh. Hakha kahnak tiah kan chim cangka khan kah a si lai lo ti kha cu ka ruah ko. A ruang cu mah cucu a fim ciomi khi hriamtla hriamnam aa tlaihmi vialte le a hriamnam ṭha bikbik aa tlaihmi pawl cun zeipaoh te ram he ram uktu kan si tiah aa timi hna kha kan in kah hna lai tiah va ti cu a sullam khi pakhat hmanh khi a um lomi ah khan ka ruah. Tahchunhnak in ka hei ruahmi cu vate kan pel hmanh khin a kan pel kha kan pelmi kha rak kan thei hlah seh tiah khan a thli tein kan pel i mah ti khan kan va cheihmi kha si. Zu te kan pel zongah khan a thli te kan pel i kan cheih. Kan cheih le kha tiah khan aw le an he khan va kal hnawh selaw mah zu kha cu a rannak in a tli lai i a hmuh zong kan hmu ti lo mah a vate nih kan zuan tak diam lai i zeihmanh kha a cang lai lo. Cu ruangah cun Hakha kan tuk lai, Rungtlang kan tuk lai tiah kan timi hi anmah zong nih cun an hmuh liangluang ko lai i an theih ve liangluang ko lai i a fiangmi kha si. Mah zong cu kanmah zong nih an theih lai ti kan theih ko bu ah mah hi ti kan au lengmang mi hi Hakha cu kan kap lai lo ti kha fiangmi kha va si ko. Mah ti bu pi khan va kap taktak ah selaw vawlei cung ah hrut bik zong a si men lai. Cun khi strategy sullam ngei lomi tak kan si lai. Rak kan that dih hna seh tiah rak kan that ko lo hi tiah hei fuh panh mi hna khi kan lo ko lai. Ma ti khin kei ka lung aa fian ning kha si. E mah ca khan ka hna cu hei ngam ko. Ngam te khan ka um. Lai lei balte hi atu hi an khi an lau i an thinphang i phunphun khi an chim. Cun a si kho deuhmi cu Rangoon lei hna ah fale zong nih khan rak um u ti khan an timi hna zong khan um. Tu kanmah kan Khrihfabu chung zongah kan Khrihfa upa a ṭang ngaimi pakhat a nu le a pa le a naute nih khan zei kan ti hnga dah vei Rangoon ah hawi zong an zam cio i Hakha hi atu hi um awk kan ṭhat ti ṭung lai lo. Rangoon ah inn a kan hlan piak ve lai i Rangoon ah kan umter ve lai tiah kan ruah ko hi tiah an chim i a lungrawk ngai. Vei a si kho na lo lo hin Hakha cun nan pawl kan cawm ko hna lai pawcawmnak cu kaa zuam lai i ka ngeih lo zong do ka cawi lai i kan kuat ko hna lai. Asinain Rangoon ah kal i inn hlan i ka inn inn cawm hna ding cu ka zeitin hmanh hin ka si kho lai lo. Kanmah hmanh aa cawm menmen te kan si tiah ka ti hna a ti i ngaihchia ngai lungrawk ngai khin cu bia cu hei ka chim ve. Kha bantuk kha an tampi lai ti kha hun fiangmi kha si i Si. atu hi kan thinphang kan lau kan lau cio. E, mah zong kanmah chung zong khi mah bantuk kha kan si ve. A zaw a fakmi chungkhar hoi hna, caan saupi a cawngmi, upa deuh tar deuh khi mah te hmanh tho kho ti lomi ihkhun cung i conghramh mi hna khi cu ve lungrawk taktak khi si. E, thinphang ngai khin an um ti kha fiangmi kha si. Cucu kanmah le kanmah maw kan vai ṭhi maw zeitindah kan i tuah dih ti kha ruah awk khi um ngaingai. Keimah nih ka hei ruah khawh tawk cu atu ah Mindat zong cu an um ti lo, minung an um ti lo, khuarup ah aa cang, ṭiotakmi ah aa cang, vei zong Matupi zong kha vun si, mah khi zong khi khuacaan ah bom khin va thlak. Bom khin va thlak i number one ah bom va thlakmi cu lut hna hlah seh ti kha si. Number two ah Hakha mi nih vei ah khi cawl hna hlah seh ti kha kanmah kha an kan ṭhihmi kha si. Hakha khualum khua a hlummi maw Hakha Hakha kha. E ma ti khan a um ti kha ka ruat e. A zeidah a va cang te hnga? Hi kan aumi kan tuah taktak ah tah zeitindah a si lai ti kha mah kha ruah lo awk khi ṭha bak lomi si. E, vei nih kan kan nau le zong nih cun strategy tampi zong an ngeih men ko lai cun kan kal lai i tlai tuah hlan ah kan lak lai cung an chim men ko lai. Sinah khan kha Rungtlang kha tei u si law, kap u si law, tei u si law zeidah a cang lai timi khi mah khi kan tei hnu i consequences kha mah kha kha tu kha kei cu ka sei un sa deuh mi kha si. Mah kha Si. ka ruat deuh ngaingai. Si si. Uh, kan kan thazaang dihlak kan chuah lai i hriamtlai vialte kan i bawm dih lai i mah Chinland Council tang i ummi vialte dang zong kan va sawm hna lai kan tuk ko lai kan tei men ko lai. Asinain mah ri khin zeidah a cang lai zeitindah thil kha um lai ti khi mah khi tu khi kei cu vai ah tam deuh in khin ka ruah. Hi ma cucu ka ruah tawk khi vai ah vun chim khi ka vun duh ve mi khi si. Atu tiang kan dirhmun ah Kawlram i kan lakmi pawl khi kan dohthlennak i kan lakmi khua pawl kha Shan Shanmyo lei dah ti lo kha cu minung an um timi hi a um ti rua lo tiah ka ruah. Atu Bamo te hna zeitluk in dah khuarawk ah a can dih a rawh dan hmenh khi ke hmailei ah ser awk ṭha ti lo ding khin a rawk dih khi si ko. Atu kanmah zapi nih kan hmuhmi kan kan Thantlang dirhmun kha kan hmuhmi kha si. Cun Falam dirhmun kha kan hmuhmi kha si. Khua valak i mah zong um khawh lo, um ngam zong si lo, zeitik ah dah kan um te lai, zeitik ah dah kan lut te lai ti zong hngalh lomi kha mah kha kha tei kha tei cu kan duh tuk ko nain tei cu a ṭha tuk ko nak khan mah kha kha zeidah san a tlai, zeidah kan caah ṭhathnemnak a um ti khi ruah lo awk kha a ṭha bak lomi si. Thil kan tuahmi cu san a tlaimi kha kan ṭuan ding si khi a ṭhami kan tuah ding si ti kha kei cu ka vun ruahmi khi si. E a vei ah vawleicung ral an tuknak pawl ral a thawh ral an tuknak maw ral an tuknak khua khi battlefield a cangmi khua pawl hi an ser ṭhan timi phun khi a um lo tluk khi si. Atu Japan i Nagasaki zong khi khua um ti lo. Hiroshima balte khi kei bang cu Hiroshima zan hnih ka riak i ani amah museum ca bak bak ah khan zan hnih kha kan rak riak i mate khan museum kha kan rak lehlam mi si a konglam vialte khan hi kan chim dih. Mah kha museum an sak ri khin nihin ni tiang hi mei khi atu tiang hi an alhter. Ke mi tai ngan mi shu tai ngan ti le cu mah pi khi sang pi khan tuah i atu tiang hi gas khan an alhter i a mit bal lo. A ruang cu vawlei cung ah nuclear power a nuclear bomb timi atom bomb timi kha vawlei cung ah um hlah seh ti kha an duhnak kha si i mah khi khi vawlei hi a dai cang. Atom bomb tiah kan timi a rak hrawktu le cun atu i chanthar i nuclear bomb kan timi vawlei ah minung nih an ser ti lo tik a dih cang tiah ti tik lawng khan mah mei hi a mit te lai tiah khan an ti. Mah cucu museum ruah bak ah khan mah khua khi an ser tiah an rak kan chimhmi si. E cu lo ahcun kan ser hnga lo ti kha si. Nagasaki tu cu ser lo lolo. Dangdang zong hi Middle East lei va si zong ah khua hi a thar in hin ser ṭhan timi hi har ngaingai kha mah kha a si. Te cun hei hei Hakha cu hei tei usih law ta kan um kho lai ma cu a fiang mi kha si. Ho men kan um kho lai bom kan thlak piak lai. Kan la kan lo cu a dihlak tein vuca ma khan a cang dih ko lai. Hakha cu thinginn deuh khi si Dawrtlang he lampi thluan kan timi Dawrthar le Pilota te hna khi ke thinginn kha a tlai ni khat ah a dihlak tein ciam lai. E cu hnu ahcun pikpak kha hechate an phomh an phomh lai i kang dih lai. Cun Chin Lairam ah khi Laimi nih kan ngeihmi landmark cu khi Siangbawi tikut nih khi tiah kan ti Tidim zong nih an sunsak an upat i Hakha an rat hnawh i khati khan a vawlei te hmenh khi an char i Siangbawi te kut nih tiah khan ti an khua an i tlunpi. E an ra i zeidah kan tuah khawh lai tiah khan a hlu te zong khan rak chiah i Siangbawi thlan remhnak ah ti khi si. E Siangbawi thlan remhnak le a herhmi tuahnak ah khan mah te kan hlut ti kha Tidim kan unau nih khan an rak tuah lengmang. E siangbawi te kut nih ahcun atu lungbiak inn te hna khi si i a bik in khin lungbiak in ti ko sih kan landmark cu mah khi khi si. E dangdang cu kanmah nih kan sakmi ti cun kan palh lai lo i lungbiak inn te hna khi target ah an chiah bak lai i voikhatnak bik ah an kahmi cu mah hna pawl khi an si lai. An hrawh dih cikcek lai. I mah vialte kha a chuak dingmi kha fiang. E cu hnu ahcun a minung kong ah kan ruah a si ahcun minung kong ah Hakha minung mah vialte khi kan um i tuan deuh ah khan thong 30 hrawng kan um tiah khan an ruah. Mah hnu ah tu dohthlennak hung phanh khan Matupi zong in khan ral an rak zaam, Paletwa zong in ral an rak zaam. Cun Falam zong in ral an zaam i Thantlang zong in ral an zaam i khati khan Hakha cun tampi kha minung kha um a si. Atu khi ka chung le ka hei chimh hna, ka hei hal hna tik khin Hakha cu Hakha holh taktak kha na thei ti lo vei Falam holh te hna deuh khi si le Kawl holh deuh te hna khi hman hau an ti silai te khan ka zumh ko. Hika i kan Falam kan siapa pakhat nih minung 4,000 hrawng Falam mi minung 4,000 hrawng hi Hakha kan um ee tiah a ti. A hmaan lai te ka zumh. E cucaah cun Hakha rak um ciami Hakha minung nak i a let dengmang hrawng khan rak i chap tinak kha si i mah vialte minung kha khoi ka dah kan zam lai ti kha a har taktak mi thil a si. Khoika hmun ah dah kan i tlum lai? Khoika dah kan zam lai? A um bak lo, um lo hrimhrim a zamnak kha. Cun minung cu zingkhat te hmanh ei lo kan um kho lo i rawl voikhat voihnih kan ulh hmanh ah kan thi deng si kaw rawl lo cun minung nun awk kha ṭha lo i kan din ei vialte kan supply vialte hi kan theih bang kan kaw lei le Kalaymyo lei mah lam pahnih an phih lai i dih ko zeihmanh kan tuah kho lai lo zeihmanh kan tuah kho lai lo i zarh khat ei hmanh kan i chiahmi cu za lai lo. Mizoram in kan lak lai tiah Mizoram zong cu Mizo nih tu lio in an kan rem sai lo i mah vialte minung i cawmnak kha Mizoram lei in khi mithmuh hngan tiah a lut kho nai sai lai lo ma khan luhter lai lo an duh lai lo cozah nih a thli thup i vai ah khi ramri hrawnghrang ca kha cu a va ṭha sawk ko nain zapi caah Hakha vialte cu hnu cu Hakha peng minung vialte khi Hakha ah ṭheuṭheu cun eidin cu i zalh cio si tikah khan kan dihlak kha kan si ko. Khuapi hlummi lawng khi an si lo i kaa kip te Hakha peng vialte Thantlang peng khin ramri tiang kha kan dihlak te bak kha kan si i Falam peng zong kha a si dih ṭhiamṭhiam ko. Cu ruangah cun zei zeidah kan can lai kan thi colh ko lai. Mangṭam bak in kan thi lai. Kan ram ah zeihmanh chuah lo cu kan theih dihmi kha si. I mah kha kan tuar bak ding kha fiang bakmi kha si kha vialte kha. I a chikkhat te ah khan kan tuar colh lai. I an kan kah ni ah khan minung pazat kan va thi lai. Zeizat dah kan va lo lai. Rungtlang kha kan tei zongah khuachung khan kah ding kha fiang. Rungtlang kha va la usih, ralkap kha va tlai dih hna usih, va that dih hna usih law Rungtlang khan a dong lo. Hakha bak kha ni cu a ral ding kha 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 a tuah ciami vialte kha kan hmuh dih nifatin te Mandalay khuate a kah peng ko Sagaing khuate a kah zungzal ko le CDF theng kha a kap hna lo e minung an um ti ruahmi paoh khan phungki cang zong hual lo inn ngan deuhdeuh an i thup lai te ruahmi paoh kha kah hna i ngakchia ruak pei zat liang luang dah ni ni caan ah kan hmuh cang hna. Kha vialte kha si mah cucu kan tuahmi cu san dah tlai ti kha kei cu khate khan ka ruahmi si. Cu ti ka ti tikah asicun kan ngol kun lai maw ti kha cu si ve hlei lo. A caan kha atu lio cu a caan kha a si lo ti kha kei cu a caan a phan rih lo ti khi ka ruahmi khi si. Zeitik dah caan cu phak kun lai si ahcun tiah biahalnak khi um hnga. E ka dangdang khuapi in kah tikah ti kha ka chim lai fawi tein. Ka dangdang khuapi in kah cio tikah cun kan kah ve te ko lai. Kan kah ve ko lai. E Tawngci te pawl, Myitkyina te pawl, adang Yakhain le zeizei dang vialte kha makha vialte kha an kah tikah kan kah ve te lai. E cu lo ahcun kanmah nih khuapi kan kah kha cu An state pakhat state pakhat Kawlram i state pakhat i a khuapi bak vun lak khi cu aa fahsak tuk ah hin aa celh bak lai lo i kha cu kan tuar kha ka dangdang nak khan a fah deuh ding hi a fiang bak mi kha si. E, cucu keimah nih ka hi hmuh ve ning le ka ruah ve ning kha a si. Cun khuapi kong ah khuapi kong ah hin a hei lang ko mi cu kan kah a si khan cun kan khuapi kha aa thil aa thial lai ti hei ti ko seh a tlau lai. Hakha cu khuapi cu si kho lai lo. Myodaw timi kha cu a si kho ti lai lo. Ka cu zapi caah a poi lo zong si sual men ko lai ka thei ve lo. E, zeitindah va um hnga cu ka thei lo nain ka hei ruah dam ahcun e, Chin State ah khan ve khualipi kha anmah nih an uk khawhmi um lo si cun Kalaymyo um an ṭhial lai maw khuat an ṭhial lai. E, a min khan an ṭhial lai ka cun rian khan ṭuan ko lai anmah cozah rian ṭuantu pawl kha. E, mah kha Min Aung Hlaing nih tuah dingmi kha si. E, Pitu Lu Htwin nih cun zeitindah mi zapi nih cun an hei kan kan hruaitu nih an tuah hnga Chinland Council nih hei kan hruai ṭheo lai va si kaw sianginn kai lo awk kan ṭha lai lo a nung a dammi le khi a survive mi ca khan sianginn tuah lo awk kan ṭha lo sizung ser awk ṭha lo cu tikah sizung a umnak hmun paoh kha khuapi ah va cang te ding khi mah kha a lam kha hoih bak mi kha si kha mah kha vial kha va si ko seh cun hmailei ah a si ahcun Hakha cu a va rawh zongah khin nak ṭha deuh khin kan ser lai tiah kan chim men lai. Atu thamtham cu inn zong khi update zong si ti lo khi hlan lio design an tuahmi si khi bantuk khi cu a si awk si lo ti khan chimmi zong khan um men lai. Mah nak ṭha deuh a let tam deuh in a ṭhami inn hi kan ser khua hi kan ser lai ti kha a chim zong kha kan chim khawh men ko. Asicun khoi dah mah cucu kan lak lai? Khoika dah tangka kan lak lai? Khoika dah mah cucu khuasernak cu ho dah kan bawmh lai? Ho dah tuah lai ti kha a um cu. E, mah khi khua khi tu a um ong zong nih a vun chim mi dohthlennak kha caan saupi kha si. E, amah lila nih Hakha khuatlaknak le khua hramthok hrawnghrang le a tuanbia khi vun kan chim sehlaw a vun fiang ngai hnga atu keimah ka chimnak zawn ah khan vun i tel kho sehlaw cu duh um ngai. Khi khuapi an rak sernak khi saupi chan tampi sermi khua khi a si i mah hnu ah cu atu dirhmun khi a phakmi khi si. Mah khakha kannih nih lak, lak te khate ah atu khua cu a rawh dih zongah thar kan ser lai a ṭha takmi vawleicung standard bakin kan ser lai ti kha a kan ti ahcun khoika dah kan lak lai zeitindah a ser lai ho dah kan bawmh lai bawmtu ding hi pakhat hmanh hi kan ngei lo cu tu hi kan dohthlennak hmanh ah bawmtu kan ngei lo kanmah te bak kan dohthlennak kan tuah thidok nung dok in ayok dinok hmanh kan i za huaha lo e mati khan a kan dirhmun kha si aho nih dah kan bawmh lai ti kha a si kho bak lomi si cun atu kanmah chan ah hin kanmah pawl hei ti ko seh avai hi America ram i ummi kanmah ṭhiṭhi pawl le tlawmpal kanmah nak hei no deuh mi kanmah ṭhirual pawl maw mah pawl lawng hin se un sami sim he Laitlang kong he Kawlram kong he ngakchia nih khin pakhat men hi an an thei lo a ruah zong an ruat lo keimah ka fale han upat hnu an ra nan ceih zong an thei lo hika chuakmi chin nih cun zeitin an theih ti lai cu ruangah cun mah hna kha i bochan hna usih tiah ti usalaw a kan fale nih an kan serpiak lai kan fale nih duhtawk an tuah lai ti usila fangkhat hmanh an chuah lai lo anmah nih an theih ding kha an an tuah ding hi pakhat hmanh um lo a theih zong an thei duh lo e an hnapet zong ah thak lai lo e a bawmtu kha a um ti lai lo e kanmah hi kanmah atu i a bawm cuahmah mi dohthlennak i aa tang cuahmah mi kanmah hi vei ah te one and only generation kan si. Kanmah lawng bak kan si. Mah pin lei ah cun ram sernak ca zongah a um ti lai lo. Aho American zong nih an kan bawm lai lo, aho zong nih an kan bawm lai lo. Kan hngalh ko ta Laitlang lei kan um lio ah ram pakhat nih an kan bawmh men lai ti phun khi kanmah upa pipi ca va cawng ve ko mi hmanh nih kan i ruahchan ngai kan hei ruah ngai i asinain hika kan phak taktak ve tik hin Mirang an hnem ning le an ker ning le a fang khat zong an sian lo ning kanmah tangka lawng an duh i zeitluk in dah kan ei khawh hna lai ti kha a lam kip tein an kawl i mah ti khan rian ṭuanmi kha an si. Mah hna nih cun a herh lo le a sullam ngei lo in Laitlang kha an kan bawm in Hakha sernak kha an bawm le lo khuadang sernak pakhat men an kan bawmh lo ding kha cu kei cu ka fiang tuk cang. E kan ser kho ti lai lo ti kha ka vun chim duhmi kha a si i vei ka chimmi kha vei tete a ṭhen ṭhen tete in hei chim ahcun vun fiang deuh ka cawh pah dih i ka vun fun a si khan cun kan kah hnu in khan zeidah cang lai timi kha kei ka focus mi kha si i kha chungah minung mah vialte zeitluk in dah kan har lai le kan temh lai ti le rawl kong ah khan zeitindah kan um lai mah kha a si hmunhma kong ah zeitindah kan um lai a si kho lo e cu hnu ah cun khuapi ser ṭhan timi cu um ti lo khua kha a tlau lai i um thiam ti lo dingmi kha a si lai e kha vialte thil kha cang cu ruangah cun mah kha kei cu a caan a si rih lo ti tu khan ka ruahmi si kan tha tu i hrim i hrim usih va chim ve va rel ve tian ka ti ko lai nain ka chim ko ka rel ko a pumpak in cun tampi zong kan hei tel kho lo i kan ti khawh tawk te khan vai tel ve tawn i Khrihfabu tu cun kan i tel ve ni zan nai zongah thongkul kan bawmh hna ni zan ni zan ah si ni zan ah mati mat cu a dangdang zong kha hei chim ahcun a vun um pah len ko e kan ṭang tak ve kan hi kan Khrihfabu he minung kan tam lo asinain kan kan ṭang bak i percent in cun America ram i Lai church ahin khi number one cu ka chim ngam lo e percent in minung minung member in percent kan tuak cun top 3 ahcun kan i tel lai ti kha cu ka chim ngam cu ruang cu tuzan caan ah ka chimmi hi ka chim awk zong a si ve ko ti zong kha kei cu ka ruah i kan i tel ve caah dohthlennak kan i tel kan i tel rih lai hi nu pin le zong kan tel rih lai kan ruahnak zong kha kan chim ve lai sawsawh in kan chim ve lo kan tuan ve kan tuah ve kan ruahnak kha kan chim ve ti kha ka biadonghnak ah chim ka duhmi si tampi ka lawm.